Hello Karbi Anglong, welcome to my another video. Pini avideo nangkevanpi lake non hejong kachethangnei Facebook, Instagram, YouTube along kachethangnei lake Kiara Timungpi lapen dothulang Single Karbi ta aning ke-oilok. Lasi pini ke Kiara Timungpi pen Single Karbi a-full detail le chethan damlonang. Kopi pusi Single Karbi ta aning ke-oi ma, to tangte avideo le pangcheng pon-iklonang. Number 1, Kiara Timungpi alam aphuthak le chethan dam aphrang lonang. Kiara Timungpi Single Karbi aphan kopi pusi ka-break up ma, lake Single Karbi ahem dukbok ajoine. Puthot Kiara Timungpi new boyfriend chelong thu-et-lo, amen lake Semsing Tisso. Semsing Tisso alangli ke inut keplang thekthek amonit, lake tangka poisa punon men pajok phot. Semsing Tisso araji nangpaklang pon chom po dei ho. La non kan rapet helo Semsing Tisso lo don atum, bebe rapet, jar rapet, konatsi Single Karbi le aning ke-oidet po don atum. Langtha. Number 2, puthot Single Karbi aning ke-oi a-reaction si nangpaklang ponpo don atum. Theklonglo bo don marli atum, Single Karbi ko-an lone aning ke-oi. Pini avideo abangke last ington ponchotpo don atum, lasi neli channel subscribe kelang te subscribe ingnon, lasi puthot next video along le chetong thunang dei ho, kardom.